Sí, muy buenas noches, hermanos. Dios nos permite este tiempo para poder escuchar la palabra, para poder avanzar. Y es que Dios nos quiere dar el alimento espiritual cada día. Por eso muy necesario tener en nuestros corazones esa palabra que da nuestro Señor directamente, un alimento de vida, lo cual nos permite crecer y avanzar. Vamos a comenzar alabando esta noche. Vamos a cantar el himno 91. Himno 91, Es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Realmente Jesucristo es todo en nuestras vidas. Por Él tenemos la vida eterna, aunque muchos no lo merecemos, aunque en realidad en el mundo andamos sin gloria, solamente en Él podemos tener la victoria. Por eso muy necesario tener conectados nuestro corazón junto con la palabra, conectar con la guía y de esa manera avanzar. Vamos a seguir alabando esta noche, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Nuestro único y amigo verdadero es Cristo, y en Él podemos confiar, en su palabra, que día a día nos lleva hacia su gloria. Realmente contemplando su victoria, podemos llegar hacia Él solamente por la sangre de Jesucristo. Y en nuestras vidas el testimonio, el cual Dios nos permite para poder alabar su nombre. También así mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden escuchar también la palabra y el evangelio que se transmite alrededor de todo lugar. También así se puede compartir, darle un like, comentar, y esto ayuda bastante para poder transmitir el evangelio. Por eso, ¿no? A los hermanos les pedimos que también puedan ingresar a la página de la iglesia Misión Buenas Nuevas, La Paz. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieren ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Las riquezas que Dios nos da son incalculables, son de tan alto valor que a nosotros nos da gratuitamente. El respirar, el poder tener la salud, el poder estar en este lugar, poder escuchar su palabra, poder sentir su palabra en nuestros corazones, es algo que es incalculable y que solamente por la sangre de Jesucristo podemos tener en nuestras vidas día en día. Por eso, tener los oídos del corazón abiertos para poder escuchar y que esa palabra trabaje en nuestro ser, en nuestros corazones y en nuestras vidas. Vamos a seguir alabando esta noche. Vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Su palabra y su amor es eterno. Por eso, cielo y tierra pasarán, mas tu palabra no pasará. Y esa palabra es el perdón, el cual recibimos mediante la sangre de nuestro Señor Jesucristo, muriendo en la cruz, dándonos la salvación para que todo aquel que en Él cree realmente pueda recibir esta salvación. Hemos sido lavados y limpiados por esa sangre preciosa la cual se derramó. Así también, ¿no? Mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas del día compartiendo la palabra de nuestro Señor mediante los siervos que se encuentran en diferentes países, en diferentes lugares. También podemos escuchar estas alabanzas y reflexiones, la Biblia, muchos, muchos en realidad consejos que podemos tener para nuestro diario vivir. Por eso, ¿no? Podemos sintonizar mediante Radio Jerusalén las 24 horas del día para nuestra vida. Vamos a cantar una última alabanza, el himno número 101, himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargó todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha Lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por él vivo, no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador esta noche, hermano Gregorio Cari, el cual nos va a dirigir. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar esta noche. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le agradecemos por un día más, Señor, que usted nos da este día, Señor. También usted nos permite llegar a su iglesia, Señor, a este servicio de oración. Dios Padre, usted tiene tanta misericordia de nosotros, Señor. Por eso también usted un día trabajó, Señor, a través de algún hermano, Señor, así también a través de un seminario pudimos, Señor, recibir la salvación. Dios Padre, así usted está también este tiempo, Señor, después de haber nacido de nuevo, Señor, usted trabaja, Señor, el nuevo nacimiento es un inicio, Señor, es un mundo donde nosotros conocemos, Señor, su misericordia, su gracia, Señor. Y así también, Señor, anhelamos un día, Señor, encontrarnos con usted cara a cara, Señor. Dios Padre, así, este tiempo también la iglesia está avanzando a través de sus siervos, Señor, a través de los encargados. Dé siempre su gracia, Señor. También bendiga, Señor, su vida de ellos, guarde su familia y guarde sus hijos, Señor. También guarde los hermanos, Dios Padre. Hay muchos también con enfermedad, dificultad, pero usted está, como dice en su palabra, delante de nosotros, Señor. Dios Padre, así usted siempre a través de su palabra nos da la fe para que nosotros, Señor, también podamos tener esa esperanza, Señor. Dios Padre, así le agradecemos, Señor. Este tiempo también hay muchas actividades en la iglesia. Usted pueda brindarnos, Señor, su gracia, Señor. Pueda también su palabra poner en nuestro corazón, porque a través de su palabra, Señor, nosotros nos movemos, Señor, y así, Dios Padre, este tiempo pueda permitirnos un lugar para nosotros. Usted está preparando, Señor, y así, aunque hay mucha dificultad, usted trabajará a través de los encargados, Señor, también. Usted dará ese corazón, Señor, como así pastor nos compartía, Señor, que como Bezaleel y Aholiab, ellos, Señor, usted los llamó, Señor, para la construcción del tabernáculo. Así también en este tiempo, Señor, usted llama a los encargados para que puedan, Señor, poner en obra, Señor, y recibir el corazón del siervo, así poder avanzar, Señor. Dios Padre, estamos agradecidos por esta noche, Señor. Usted traiga a los hermanos también, y también usted nos dé, Señor, esa palabra, Señor, que nosotros necesitamos, Señor, esta noche. Usted trabaje siempre, Señor, en nuestro corazón. Dios Padre, así queremos pedirle esta noche, Señor, y este servicio de oración lo entregamos en sus manos. Usted pueda dirigir, Señor, este tiempo, Dios Padre. Todo esto, Señor, agradecidos, oramos en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Amén, hermanos. Esta noche tenemos también los testimonios. ¿Algún hermano, hermana quiere testificar esta noche? Pasar aquí adelante, hermanos. Estamos a mediados de este último mes del año y todo este tiempo también, ¿no? Como algún hermano testificaba, ¿no? Que durante un año no he salido, sí, pero pueden aprovechar, hermanos, este tiempo está disponible para ustedes, hermanos. ¿Hay algún hermano, hermana que desea compartir su testimonio? Y también, ¿no? Este tiempo, Dios, este año, ¿no? Para mí permitió Dios, muchas veces solamente yo vivo el presente, ¿no? Y muchas veces no miro atrás, porque a veces es bueno mirar también, ¿no? Cómo Dios ha trabajado, ¿sí? Hay muchas cosas que Dios ha hecho en mi vida, ¿no? Realmente este año también Dios permitió y muchas cosas, cargos, también yo podía ver, ¿no? Aunque muchas dificultades, pero Dios iba ordenando todo, ¿no? Y realmente un día me pusieron como expositor, ¿no? De seminario bíblico. Entonces, esa parte yo no sabía cómo podía realizar ni cómo hacer, pero Dios me daba, ¿no? La sabiduría o el preparar. Aunque en esa semana que una vez me sucedió, ¿no? Que todo preparaba bien para ese día, pero y nada, nada no captaba así qué es lo que tenía que predicar, todo eso. Y así, aunque repitiendo una y otra vez, una y otra vez, sí, pero llegaba el día y pero nada. Y así que tuve que, ¿no? Cuando uno abre la Biblia y aparece, ¿no? Por eso yo muchas veces decía a los hermanos, ¿no? Una vez en la aula del Evangelio decía, ¿no? Como si usted quiere, la Biblia es una Biblia o es un libro sagrado, les dije, ¿no? Porque cuando uno aparece o quiere recibir solo inteligencia, sabiduría, así también la Biblia se abre. Solo recibe eso. Pero si usted quiere también encontrarse con Dios, también de la misma manera, ¿no? Y así también yo podía ver, ¿no? Como de repente, y me ayudaba mucho, ¿no? Como pastor también, y los hermanos, ¿no? Me dijeron, ¿no? Que podía dirigir el aula del Evangelio. Entonces, aparte, también escuchando las prédicas de los pastores, así, yo podía también recordar los versículos fácilmente, ¿no? Al exponer en el seminario bíblico que pude participar. Entonces, por eso yo daba gracias a Dios, ¿no? Aunque muchas veces también siempre había dificultades, ¿no? Y este tiempo también tengo el cargo de guía, ¿no? Como guía de zona. Entonces, al principio, ¿no? Los hermanos, cuando formaron la zona, cuando nos designaron tal zona va a ser, entonces los hermanos estaban todos dispuestos, ¿no? El primer día, aunque no todos, pero asistían. Y poco a poco, ¿no? Se van yendo. Ya no vienen o les aparece un trabajo y así pasó. También, y Dios trabajó también, ¿no? En mi familia, ¿no? Porque nos permitió también compartir. Sí, los hermanos también ahí en la zona invitaban, ¿no? Un día invitaron a un señor que es de mi misma calle, yo no le conocía, pero le invitaron y después de mucho tiempo él estaba queriendo congregar así a la iglesia porque se había alejado, así nos contaba, ¿no? Y justo en mi zona hay una iglesia, entonces ahí él dice que asistía. Y viniendo cada viernes así, él entendía la palabra. Entonces más se interesaba. Y aunque hasta que un día hubo seminario bíblico, ¿no? Con el pastor Rubén. Entonces él asistió ahí. Aunque antes, ¿no? El seminario bíblico que hicimos era en un local, pero el señor quería hacer, ¿no? Quería hacer en la iglesia donde él asistía, pero no se pudo porque ya la semana ya llegaba y es todo un, ellos tienen una directiva, ¿no? Ellos tienen que informar a su directiva y luego tienen que autorizar. Así, entonces no pudimos hacer, aunque él tenía todo ese anhelo que podíamos, hagan en la iglesia donde yo asisto, así decía, pero no se pudo. Entonces, como el tiempo ya también apremiaba, entonces hicimos nomás en un local que había en la zona, ¿no? Y así él entendió la palabra, pero sucedió que después de que hicimos el seminario, todo eso, un día me dijo: "Estoy mal", ¿no? Y yo no sabía, ¿no? Que él estaba muy mal siempre, ¿no? Porque solo me dijo eso, entonces yo le dije: "Mi casa es ahora, esta semana es en mi casa la célula", así, pero me dijo: "No voy a poder venir porque me siento mal", así. Y pasó esa semana, la siguiente semana ya en el grupo de la zona, ¿no? Ya podía ver el anuncio, ¿no? Y él había fallecido, ¿no? Y así podíamos también una parte sentir tristeza y otro también, ¿no? Y como él estaba, entendía bien la palabra, porque él decía: "No es como los otros hablan", ¿no? Entonces yo quiero escuchar más, así tenía todo ese interés, pero depende de Dios ya, ¿no? Él también participó al seminario y suponemos que también recibió la salvación, ¿no? Porque predicamos siempre el evangelio en la zona. Y así Dios estuvo trabajando también, ¿no? En este año. Esperemos también el próximo año también Dios pueda traer muchas personas también a la célula. Sí, Dios trabaja de una y otra manera a través de los hermanos, también a través de mi familia. Y pido oración también, ¿no? Para la zona 16. Y así Dios nos empuja, aunque yo pensaba, ¿no? Ya no va a haber la célula, sí, pero a través de una hermana, ¿no? Dios le dio ese corazón también. Ella continuamente también, aunque a nosotros nos empuja, ¿no? Y casi como dos o tres familias nomás estamos, que una familia también tuvo, o mi tía, ¿no? Que pertenece a la célula, también tuvo dificultad así en su casa. Remodelaron y ya no podíamos hacer la célula en su casa, pero sí, Dios permitió, hermanos. ¿Y alguien más quiere tal vez compartir algo de su testimonio esta noche, hermanos? Adelante, hermano. Buenas noches, hermanas. Buenas noches, hermanos. En esta noche, como no hay nadie, entonces voy a aprovechar testificar, hermanos, ¿no? Este tiempo, Dios me está dando mucha gracia, ¿no? Experimentando muchas cosas, ¿no? En mi vida, que yo antes no sabía qué era venir a la iglesia, ¿no? Solo venía, me iba, venía, me iba, así nomás. Pero este tiempo, compartiendo con seminaristas, con pastor, evangelistas, de muy cerca, ¿no? Y yo no sabía eso, ¿no? Yo simplemente cuando recibí la salvación era, ya estoy salvo, y punto, así. Los domingos venía y me iba, me oraba, así nomás. Yo pensé que era eso nomás, ¿no? Pero no había sido así, ¿no? Y podemos ver una parte de la Biblia porque yo soy subguía y hasta ahora no estoy predicando, pero no sé cómo haré. Algún día seguramente me van a decir. No sé, me quemaré, no sé siempre. Solo Dios sabe, ¿no? Podemos ver el libro de San Mateos en nuestras Biblias. Libro de San Mateos, y me van a calificar si yo estoy hablando bien o mal, ¿no? Porque ustedes ya saben, yo recién estoy aprendiendo, ¿no ve? El libro de San Mateos, el capítulo 28, de 1 más adelante voy a leer, ¿ya? Yo nomás voy a leer, hermanos, ustedes síganme nomás. Dice así: Pasado el día de reposo, al amanecer del primer día de la semana, vinieron María Magdalena y la otra María a ver el sepulcro. Y hubo un gran terremoto, porque un ángel del Señor, descendiendo del cielo y llegando, removió la piedra y se sentó sobre ella. Su aspecto era como un relámpago, y su vestidura blanco como la nieve. Y de miedo de él, los guardas temblaron y se quedaron como muertos. Mas el ángel respondió, dijo a las mujeres: "No temáis vosotras, porque yo sé que buscáis a Jesús, el que fue crucificado. No está aquí, pues ha resucitado, como dijo. Venid, ved el lugar donde fue puesto el Señor". Hasta 6 voy a leer. Y este tiempo también, ¿no? Hemos viajado a Caranavi. Y antes de viajar, ¿no ve? Nosotros hemos tenido reunión aquí arriba, los guías, los jugadores, y grave hemos planificado, hermanas, ¿no? Vamos a ir, lista, nos hemos amenazado todavía, va a ser, cuidadito, va a ser, va a ser, así, ¿no? Entonces han alzado una lista, así, ya, ¿vas a ir o no vas a ir? Ya, sí voy a ir, yo también voy a ir, voy a ir. A mí me pregunta: "Hermano Emilio, ¿vas a ir?". "No sé si voy a ir, hermano, porque así", ¿no? Y después han preguntado también al hermano Fortunato. "Fortunato, no, es medio tacañito es, no va a ir", es así, ¿no? Entonces, así, y nosotros no estamos por ir. Y ha llegado esa mañana, ¿no? De viajar. Y nos sorprendemos, pues no hay nada, porque tenía que haber minibús, no hay nada. ¿Qué hacemos? Hemos llegado aquí y, no, pues así nos hemos mirado con Fortunato y nos hemos enojado, ¿no? Queríamos patear la puerta, ¿cómo así nos van a hacer? Así, a la hermana hemos llamado, así. Y no había nada, ¿no? Y con una seminarista nos comunicamos y la hermana seminarista nos dice, ¿no? "Vayan, por favor", dice. "¿Qué hacemos, Fortunato, hoy?". "No, no puede ser. Vamos nomás", así. Así fuimos a duras penas, ¿no? Así, como a fuerza, así, "Ya, vamos pues, ya hemos hablado también, ¿no ve? Ya, sí, sí, vamos". Así hemos ido. Y cuando llegamos allá, los hermanos nos han recibido, y los hermanos nos dicen, pues, a nosotros, ¿no? "Ah, ¿ustedes han venido?". "Sí". "¿Dos nomás?". "Sí". "Pero ¿cómo pues tienen que venir dos equipos? Aquí los veo dos viejitos llegando", así nosotros, ¿no? Entonces nosotros nos hemos sorprendido también, ¿no? "No, pues, pero nosotros hemos venido", así, ¿no? Y, ¿por qué les hablo, hermanos, así? Y aquí, ¿no? Lo que hemos leído, ¿no ve? La María Magdalena y la otra María, dice, ¿no? Como nosotros, así cerca, planificando, hablamos, aunque escuchando la palabra, el pastor nos dice, ¿no ve? Viajen, dice, ¿no? Pero aún así, ¿no? Nadie fue. No, nosotros a duras penas nosotros, ¿no? No es que quiero alabarme, sino a duras penas todavía. Y muchos de nosotros también, ¿no? Seguramente. Y pasan así, ¿no? ¿Por qué crees que están las sillas vacías aquí, no? Igualito que la María, ¿no? María sabía que su hijo va a morir y va a resucitar en 3 días, ¿no ve? Sabía la María, la María Magdalena de la misma manera, sabía también, la otra, todos sabían que va a resucitar, pero han ido, como si no supieran, han ido. ¿Qué les parece? Yo he escuchado una prédica, ¿no? En YouTube. Yo me sorprendí con esa prédica. Yo recién también miraba, ¿no? ¿Verdad, no? El pastor nos decía, ¿no? En su prédica decía, Nosotros somos Samaria, Samaria Magdalena. Aunque escuchamos, ¿no? Estamos al lado del pastor, ¿no? Pero no oímos, dice. ¿No ve? No, a mí me ha hecho pensar harto, ¿no? Entonces justo en mi vida también pasa eso. Hay ratos cuando estoy, aunque estoy cerca con los pastores, aunque cerca estoy en evangelistas, pero no escuchamos nosotros. Parece que somos buenos cristianos, ¿no? Así, de fe parece que somos, pero no escuchamos. Aunque estamos de su lado, mira la María Magdalena, su mamá, siguiendo a buscar al día siguiente al sepulcro. ¿Por qué ha ido a buscar? Ha dicho: "Tres días voy a resucitar". No ha escuchado eso, sigue a buscar a su hijo al sepulcro. Sigue. No escuchó. Entonces, el pastor decía, ¿no? Esos son ustedes así. Yo también me examinaba así, de verdad, ¿no? Más antes, peor todavía, ¿no? Ahora por lo menos algo me conecto con la iglesia, puedo compartir, puedo hablar con los... Ahora estamos yendo también, ¿no? Casi seguidito yo estoy viniendo, ¿no? Ahora. Me sumo, ¿no? Mis hijos me dicen, pues, papi, ¿no? Ay, está haciendo, sorprende, ¿no? Claro, más antes me perdía, pero otro lado, ¿no? Ahora me pierdo, pero en la iglesia, ¿no? Entonces, desde miércoles, ¿no? Miércoles en la tarde tengo que venir aquí. Cuando hay reunión de guías, también tengo que bajar. El viernes en la mañana estoy acompañando a Chuncho Coro. En la noche tengo célula, así, ¿no? Constantemente, ¿no? Bien capo ya me he vuelto. Así, ¿no? Entonces, Dios así está trabajando en mi vida, hermanos, ¿no? ¿Solo por qué? Porque tan solamente que me he conectado con la iglesia, ¿no? Tan solamente lo que me dice el pastor, ¿no ve? Conéctate. A partir de ese momento, los pastores, el pastor Justo, el evangelista Adán, siempre me dicen: "Ya, vení, pues, vení. Hasta hace rato igual, pues, mañana, a SLF, vas a ir a ayudar", así, ¿no? Así, eso a veces conectarse con la iglesia, yo no sabía, ¿no? Entonces, estar en la iglesia constante, la pastora me decía, ¿no ve? El domingo nos vas a ayudar con la ollita, así, ¿no? O sea, estar constante, pendiente de la iglesia, ¿no? Entonces, anterior también hemos escuchado a la pastora cuando aquí decía, ¿no ve? Ustedes graves afanan de sus casas. La iglesia decía eso. Igual me ha hecho pensar, ¿no? De verdad, en mi casa yo grave. Pienso, no, hay que arreglar todo aquí. Nada, solamente vengo, siento, aparento también a rato ser bien cristiano, después igual me voy, ¿no? Entonces, me hace pensar mucho todas esas palabras, el pastor lo que nos dice, ¿no? Nos hace pensar harto. Creo que estamos lejos hay rato de los corazones que ellos como ponen 100% a la iglesia. Nosotros, yo no puedo, ¿no? Aunque un poquito vengo, pero no es suficiente, ¿no? Así, hermanos, en esta noche, ese un poquitito quería compartirles. No sé si he hablado bien o mal. Muchas gracias, hermanos. Gracias, hermano, por el testimonio. Ahora, hermanos, tenemos a continuación un video promocional de la Universidad de Quincho. Y van a proyectar, hermanos. Vamos a ver. ¿Solo sigues a la multitud? Bueno, si te apegas al status quo, nada cambia. ¿Esto es posible? Si construyes tus propias habilidades, el cielo es tu límite. ¿Piensas que puedes perseguir tus sueños? No, yo voy a construir mi sueño aquí. Porque nosotros tenemos una universidad que transforma el potencial en posibilidades. Universidad Kim Cheol, un nuevo universo de posibilidades. Universidad Kim Cheol. La ley de la atracción que mejora tu potencial comienza con un objetivo claro. Nosotros tenemos un objetivo muy claro. Es ser la universidad donde los estudiantes son los más felices. Nosotros creamos un futuro feliz para nuestros estudiantes al guiarlos desde su formación educativa a un empleo satisfactorio a través de una tradición duradera y experiencias acumuladas. La Universidad Kim Cheol es el centro de la educación coreana, conectando la región del mundo. Está comprometida con la innovación en educación, gestión y colaboración entre industria y academia. Proporcionaremos apoyo práctico e inquebrantable para convertir a los estudiantes en líderes a nivel mundial. La Universidad Gim Cheon es una universidad de 4 años especializada en enfermería y ciencias de la salud, con más de 45,000 alumnos a nivel nacional. Reconocidos por nuestras excepcionales tasas de empleo, somos una universidad integral que posee el mayor número de programas relacionados con la salud. Su conveniente ubicación, con un excelente servicio de transporte y un hermoso campus semejante a un parque, enriquece la vida universitaria de nuestros estudiantes. Y eso no es todo. La era de la IA. Cultivamos la creatividad y los talentos multidisciplinarios, los cuales nos convierten en una universidad esencial para la comunidad local. Valoramos a cada uno de los estudiantes y los impulsamos a convertir grandes sueños en grandes posibilidades. ¿Cuál es la clave para desbloquear el potencial? El apoyo inigualable al crecimiento. En la Universidad Gim Cheon, el aprendizaje genuino nunca termina. A través de la innovación en educación, hemos presentado un sistema superior, autodirigido y centrado en la educación multidisciplinaria. Nuestro sistema académico flexible es personalizado para cada estudiante, equipándolos con habilidades y cualidades que son buscadas por las industrias de la región. La Facultad de Cuidado Humano. Cultivamos profesionales con integridad, habilidades prácticas y un fuerte sentido de propósito. La Facultad de Atención Sanitaria, pioneros descubriendo nuevos horizontes con tecnología de vanguardia y conocimientos especializados. La Facultad de Enfermería, una institución certificada, prepara enfermeros con liderazgo mundial. La Facultad de Convergencia de Innovación Local fomenta el talento de clase mundial a construir el futuro. Son nuestra comunidad. A través de nuestras cuatro facultades, 20 departamentos y una división, los estudiantes nutren sus aspiraciones, donde su admisión los dirige al empleo asegurado, sin problemas, proyectando un futuro feliz. Ofrecemos becas a todos los que se atreven a soñar y los dormitorios del campus, disponibles para acoger a todos los alumnos de primer año, ofrecen un costo de vivienda muy accesible. Mientras estén estudiando aquí, puede que encuentren desafíos y dificultades, pero si los enfrentan con una mente abierta y con compasión a otros, creo que incluso el estudio puede convertirse en una experiencia que disfrutarán. Habrán altibajos, pero espero que el precioso corazón que tienen ustedes surja y los transforme en estudiantes que construirán la próxima generación de una hermosa manera. ¿Qué futuro estamos construyendo con las posibilidades de la Universidad de Gim Cheon? Una institución global que intercambia y coopera con las instituciones extranjeras y se proyecta al mundo como el centro de la educación coreana. Como una universidad especializada dedicada al éxito estudiantil, fomentando talentos en la convergencia de la atención médica a través de la innovación digital. Juntos abriremos un universo de nuevas oportunidades en un mundo más amplio. Uniendo la región y el mundo como el centro de la educación coreana, Universidad Gim Cheon. Gracias por el video. Y esta noche también tenemos la presentación de Coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, uno que es Te exaltaré y otro Ángeles cantando están. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. Gracias al coro Nueva Alegría y esta noche también ha llegado el momento más importante, ¿verdad, hermanos? Y vamos a escuchar la palabra y para esto vamos a disponer también nuestro corazón y también podemos poner nuestros celulares en silencio, en modo silencio o vibrador, hermanos, para que no interrumpa la palabra que compartirá el pastor. Tatitux kamsän Saúl-ukarux. Kamsis jupax. Uka layku jichhaxa saram, ukatsti taqi yänak jupanaka ukhamaraki yänakapsa taqpach t'unjanirakim. Janiraki jupanakatxa khuyapt'ayasimti. Jiwayam sixaya, jiwayam uka Saúl ukarux juparux taqpacha uywanaksa, chachanaksa, warminaksa, jumax jiwarayam sixaya. Wawanakas, asu wawanakasa, uka wakanakach, uwijanaka, camellonakach, asnonakach, taqpach sixaya, jiwayam sixaya, janicha. Ukhamxay sixa, janicha. Taqpach jupa jiwarayañapaw. Tatitupi ukham saskarakixa. Una vez, al lado de un hermano que tenía cáncer. Yo era seminarista. Pero como Uka mä hermanos cáncer ukaniraki nax seminarista askarakiyät. Mä hermano ukhamaraki iglesiankaskarakina, pastorasti. Uka mä seminaristwa khitarakin tintar. Waljanich kunas nayar khitpachitus waljanirakisäsas. Uka canceraniw sas, uka waljaniw ukankaskarakina. Nax atinskarakit yaqhip seminaristanakasti. Yaqha eventonkasipkarakina. Uka jak'ankasipkarakintï. Kun luraxsas. Cocinata janq'apaskarakta. Ch'amachixa, uka arroza, uchu, caldochi, ukupa manq'añap takaytaskarakta. Uka pasillanak umaraki, uka manq'askasasti, kuntijaskasasti, utjaskarakta. Jani ukax manq'araki, taqpachana. Tijxarakimpi, jani manq'apkit taqpacha. Ukhamarakiw uk ist'askasasti, usutanakasti, jani manq'añpirkisi. Sum manq'añpirkit sixaya. Kunjams uka usut jupaxa waliptani jan manq'kan ukax, uka cancerach ukanakax. Ukam uka célula cáncer, es que cáncer, uka célula cancerígenaski alluka. Wali fuerterakipi jiwayañataki, alluk jiwayañatakisti. Wali fuerteraki uka medicamentonak, qullanaka, uka cáncer. Uka célula cancerígena, uka janipi jiwaykakitixa, kamachisa. Uka célula cancerígenaski uka. Janipi uka jiwaykiti. Kunas jiwayaxa. Uka organismo all uka. Ukapi afectaskarakixa. Yaqhipanakasti uka katuqaskasasti, uka ñak'utapanakasti jalaqtxarakipi. Ukatxa, jupanakax vomitapxaraki, uka cuerpopasti q'al debilitasxarakipi. Uka tratamiento, uka paypach junta. Sum manq'asiñapapi. Uka usuta, hermanosti, na uka apayät manq'ut janipi manq'kitix. Jilt'ayxakïnu. Ni ist'aska pastoran uka jupax manq'añapachaxay. May kuti sapa kuti jupatak apaska. Janipi jupax taq manq'antkarakintix. Jan manq'kitix. Janipi manq'kitix. Uka hermanosti, jupax q'alpi tuquntawayxarakïnxa. Juparux wal uka usuntxarakïna. Na ukham walja kutirakiwa. Pastorax kunjams luramskitu all ukhama. Na ukham atintiskt ukatsti. Manq'akpï nax aparakta, kunsa jupax necesitarix, wañus munchas aparakta ukham. Kuntï munkiw uka, jall ukham. Walja kut uñjaskasasti, janipï suk manq'karakïntix. Ukat nax awantaskarakiyätxa. Ukhamaki pasaskaraki. Ukhamakïchini jupax jiwxaniw sas. Nax oraskarakiyätpï, Tatitur parlxir, uka hermano saraki. Pastorax siwa, kamsis jupaxa, uka evangeliopanxa. Mä enfermo uka cáncer, wali sum manq'asiñapaw si. Janiw jumax kuns manq'kit jillt'ayarakta sasas. Jumatix sum manq'asisma ukax atiparakismapï uka usurux sas. Uka hermano ist'askasas, seminarista. Juma yattati? Jumati cancerana yattati? Na lagran yattati? Jani na usunkti uka cancerat, jani na intintkirist kunjamäkiti uka. Jupax jiskt'askarakitana. Kamsas jupax jiskt'askitux. Juma yattati? Nar kunjamti uskitu uk yattati? Yattati? Nar wal usurakitu. Janis sutäkaspa jall ukham. Nax manq'arakiristpï jumjam sas. Nar usutuwa. Taqpach nax vomitjarak sas. Ist'askasasti. Ch'amapï. Janiw, jan manq'kam sas. Jiwaniw. Ist'askasasti. Pastorax siwa. Manq'añapaw, jumax manq'asaw, jiwa jakanix sas. Sum manq'asaw, na ist'akpï ist'arakiyät, kuntï pastor iskän uk. Hermano sas, manq'askar, jumax jakaskata, janiw iwsañanïkarak. Kamsisa. Uka ist'arakpï. Na iyawsañanïktsa, uka pastorax iyawsañan ukatwa, mä manq'am, vomitasasa manq'am, pachat manq'antam. Manq'atam jakätawa saraki juparis. Pasaskasas mä tiemponsti, jani manq'känti, hermano. Juk'akpï manq'asirakïn, jillt'ayxan manq'a. Ukat jupax jiwxarakipï. Uka cancerat jiwaraki. Uka internet kuan thaqtaskarakiyäta. Uka cáncer yatiraktat jumax kunjamäkiti ukxa. Yatiptati. Uka célula cancerígena jall ukatxa. Kunsa, uka cuero, uka cancerat jiwapxipï. Yaqhip hermano jawsapxarakitu pastor. Pastorax si, uka doctorax sarakitu nar jumax canceranïtaw sasa jall ukham. Uka internet ku thaqtaraktnax. Uk thaqtaspa uka cáncer uksti. Uka mä célula, uka cuerposansti. Uka sum célula. Uka célula jiwasantixa. Ukapï jan walïkarakitix. Uka célulasti usuntaraki. Jall ukhamsnaxay usuntatak, jall ukham janipï pachpäkarakitix. Uka célula cuerposan wali sum funcionaskäna. Jina jan walt'äwita, mayjtañatäxarakix. Uka usutaraki uka célula. Ukat, uka lajuxasasti, kunsa apayax. Kunsa apayax. Mä uka ordenjamapï. Uka may orden. Taqpach uka celulanakarasti. Ukpï katuqaraki. Manq'ani. Uka arroz manq'anta. Manq'antam six. Uka mistxaraki. Ukapï sum mantaskaraki. Ukapï mantaskaraki. Célula uka cuerposanki ukasti. Yaqhipanakasti añat uka célula enfermos kiwanakasti. Kamachisa. Uka cirrosa. Taqpach cuerposan kuns katuqix, uka cerebrotpï jupax, uka kunjamtix jisk'all ukhamarapï. Uka células dañatax ukasti. Uka janipï katuqkarakitix. Ukhama entiendesmat, hermanonak, janicha, ukhama janipï katuqkarakitix. Uka cerebrot jiwasanakaxa, kunats jan katuqi, uka jisk'i uka célula uka. Kuns apayani. Mä policíajamp khithankasall ukham. Janipï katuqkarakitix. Uka policía. Uka jiwasan janchisasti mä jan yatiñjamarakipï. Kunats jan uka katuq. Janjamas katuqkitixa, apasas usutarakipï, kamachis. Imantsirakiw. Imantsipï. Pachpa cuerpor. Maysarurakipï. Jan ist'añapatak, jan yatiñapatak, kunjamas uka célula. Wali sumaxaya, wali ch'ikirakipï, uka imantasixsa. Taqpach uka alimentacionanak misturakipï. Uka jilsuraki. Uka célula cancerígena ukat. Yatipxayatat jumanaka uka? Uka doctoranak yatiptaxaya nicha. Janicha. Ukhamata nicha. Mä universidad estudiatati, ukhampï sarakixa. Na internet kun thaqtarakta. Na, kunarakipach uka cáncer. Akwa, igual, pachpas kunarakipach uka cáncer. Jupax uka tañasxarakipï. Uka celulasti, jani katuqkarakiti. Uka, tawjit uka cerebro sata all ukat katuqkit janipï. Kamachis, kamachis, cuerpo arreglañatak jan arreglkusti, usuntarakipï. Uka celulasti, uka cancerígeno sat uka imantsirakiw sipï. Uka, jan amaysiñapatak. Cuerponkaskasasti, ukhampi, uka vena tuqit all ukham, uka ch'amsuraksi uka jilsu sipki, ukatpï uka kawkharus uka jatakix. Uka janchirupï, janchiru. Hígado, uka riñón. Uka usuntay ukatsti. Ukat wali jach'a jiltarak jiwayarakipï. Ukata, uka célula cancerígenasti. Uka janchisanpï utjarakix uka. Ukatxa, ukham parlas imantas ukatsti, jamasatakpï uka organonakaruxa dañantarakix. Ukat walja jaqinakaxa, uka usunakampixa wal jiwarapxarakix. Ukhampray nax yatiskarakiyät uka internet tuqita, ukhamaskarakiw. Jichhürusti, aka Samuel qillqat ullararaktan jichhüruxa. Uka Tatitust kamsänsa, uka kimsïrin kamsaskis. Tatitux kamsänsa uka Saúl ukarux. Jumax amtam sasa. Uka Amalecski uka. Jupanakax jan wali lurapkiti uka Tatit tuqix. Uka Saúl ukax Israel ejércitoruwa guerra lurisañän sasa jupax tantacharakix. Kun jiwayam sisa, amtaptati. Janit jumanak amtañ munapkta, taqpachxaya. Ukhamaraki, uka ovejanak, wakanak, camellonakach uka. Taqpacha, uka rey Saúl ukasti, uka Samuel tuqit jupax ist'askarakïna. Kamsarakisa. Ukatsti kamsis jupanakax. Janipi taqpach jiwaykarakitix. Kamsis juk'ak. Chikataksixaya. A ver, ullarañan kamsis. Uka Agag, uka reyirusti, Amalekski ukat satxa juparuxa, mä prisjam jallupaxa katuntawarakïna. Ukatwi taqpach uka pueblo, taqpach puebloru uka jiwarayarakïnpi. Ukat ukampisa Saúl reyimpi ejercitopampixa Agag reyiruxa janiwa jiwaykänti. Ukhamarakiwa kawkïrinakatix suma uwijanakaki, uka wakanakasa, wali lunqunak ch'aminakxa sum pallthapiwaraki. Jani jupanakax jiwaraykiti. Kunatix jan waliki, jan sumaki ukanakxa q'alpi jiwarayarakïnxa. Ukat Saulkwasti, ukat Saulkwa ist'iti, Tatitun arupanich. Tatitux kun munän. Taqpach jiwarayam sixay. Jurdupas, lunqupas, sumapasa, q'al jiwarayam sixayanchi. Kunats q'al jiwarayañ munän. Kunatsa Tatitux taqpach jiwarayam six. Kunatsa uka Amalekwarux jiwarayañ munixa. Saulkwa janipi jiwaykitixa, janiw jiwaykiti taqpacha. Kuna lunqunakachi, uka suma lik'inaka uk jupax apaqarakipi. Kunatixa jan waliki ukanaka. Pero taqpach jiwarayam siyanich. Janiw uk jiwaykit sarakipi. Kunatsa Tatitux taqpach jiwarayam säna. Kunata ukhumanaka intintipxarakiñamaw. Kunatsa, ukats jupax kunats uk. Uk jupax yatiñapaw. Tatitun arupan kamsisa. Pachpa lugarana. Akwam pachpankaskaraki, a ver, ullarapxañan payirin. Jumanakax. Kunatsa jiwarayañ munäna. Sumanakakis ukampach, taqpach. Taqi ch'amani Tatituxa akham siwa: Amalecita jaqinakaruxa mutuyäwa, kuntix israelitanakaru lurki ukanakatxa, jupanakaxa chika thakiruwa sayt'asipxäna, kunapachatix israelitanakaxa Egipto jutapkäna ukapachax, kunatsa taqpachar jiwayañ munänxa, uka Tatitux, uka Amalec ukanakarux. Jumanaka intintiptati? Amalekskasti. Jupasti chika thakiruw sayantäna. Uka contraw sayt'arakïna. Ukhumanaka intintipxtati? Sarañäniwa sasa. Kunjams jupax parlixa. Janiw sixaya. Uka evangelio sarañäni, ukar contrar kunjams sartixa. Janiwa sixa. Ukawa. Jiwa ukax taqi kun lurañ muni. Uka Amalek janiw munkit contrap sayt'arakix Tatit tuqiru. Ukwatwa Tatituxa taqpach jiwarayaraki. Jupax contraki sartaskix. Kunatakirakïsti, awan kuntakirak nax qaritätwa. Samarañäni sasa jupax saraki. Ukham lurañänti, jan uk luränti sasa. Kusistas, nax kuliratätwa. Contrarukipï sararakix. Kunjams uk jakasmax, uk jaqix. Sumakit jakyaspa, uka Tatituxa, jupax sarakïna. Janiwa, janiwa, uka Amalekwax solucionanïkit sasa. Janiw jupax cambiañ puyrkiti. Janiw arrepentiskaraksa. Janiw jupax arrepentisiñ yatkiti. Contrarakiwa, ukat jupax khitaskaraki. Uka ejército Israel tuqiru jiwarayañ muni. Khitirus jiwarayañ muni. Chachanaka, wawanaka, warminaka, ashu wawanaka, uka wakanaka, ovejanaka, camellos ukanaka. Uka camellonakacha uka, Uka asnunakach uk taqpachpi, taqpach jiwarayañapaw. Ukat uka rey Saúl ist'asasti, uka guerrat luriri sarapxarakix. Uk uñjaskasasti, uka jaqinak, uka amalequenak sumäsipkarakïnpi. Kunats jiwayaña, esclavosäpanay sas. Esclavosäpan sas. Jiwasaru sirvistanix sas. Jiwasanakax taqi kun lurañasarakichixaya. Kun esclavonaka jiwasatak sirvirakispapï. Ukat uka animalanak sum uka lunqun, kulik'inak kunjamarakisti jiwaysnasti. Tatitutaki uk sacrificio luqtaskaraksnax janich sas. Uk uñtasasti, ist'askasasa, ukanak uka pueblo Israel ukarusa, uka rey Saulasti, jupax mayjpï lurarakïn, janiw kuntix Tatitu lurkamiski uk. Ukampi jakirpach apasinkarakïn. Tunkirin kamsis ullarañäni. Ukat Tatituxa Samuelumpi parlasinsti sarakïnwa. Kamsaskis Samuel ukarux. 11-nsti ullarañäni, Saúl chachar reyit Tatitu arsuskarak akham siwa uka arupanakax. Saúl chachar reyit utt'ayataxatsti walpinwa amta, nayasti jituwa arsutanakasti. Janirakiwa phuqkiti sasa. Samuelusti uka ist'asaxa wali mayjt'awayi qhiparäna. Ukata arumaparakiwa Tatituruxa mayina. Kamsis Tatitux, nayatsti jithiqtituw sixaya janich. Walpun amtast sixaya. Nax amtast wal. Kunats juparux rey uchpachät sasa. Kunats uka jaq jupar ukarux. Kuntakis aka jaq sayt'aypachät. Uka rey jupar kunats churpachät. Juparux taqikunak churta. Warms churta. Wawanak churta. Taqikun jupar churtnax. Nax wal amtast sixaya. Khitirus jupax wal amtasi, Tatiturakiwa. Khitirus uk parlxayaski. Uka Samuel urupi parlxayaski. Saúl yatit janich yati. Jani yatkiti. Tatitusti, wal jupax amtasiraki. Jupaw uka Saúl tuqi. Ukhamanaka intintiptat hermanonaka, khitis wal amtasi, Tatiturakiwa. Saúl ukax jani yatkiti, wal amtas Tatitux. Kunatsna jupar sayt'aypachat, rey uchpachat sas. Uk Samuel ist'asas kamachisku Samuelux. Ukat ist'asasti, Saúl chachar reyit utt'ayasasti, walpun amtasta nayasti, nayat jithiqtituwa, arsutanakasti janirakiwa phuqkiti sasa. Samuelusti uka ist'asaxa wali mayjt'atawa qhiparana, ukat uka arumaxa paqarirakiwa Tatituru mayina. Nax uka rey Saúl tuqi. Kunats jupar sayt'ayt aka rey. Kunats jupar churpachatxa. Uka qurinaksa. Kunats taqikun jupar churpachat. Uk ist'askas Samuel ukasti. Samuelusti. Jupasti. Wali mayjt'awayäna. Uka Tatituru mayrakïna, paqar aruma. Uk ist'askasasti, Tatitun chuyma, kuns jupax luräna. Jupaxa paqarirakiwa, janiw ikkänti. Uka Saúl chachan jan wal luratapata. Tatitux sarakiwa. Tatitux siwa, nar chuymaxa usurtuwa. Kunats jupar, kuntakis rey uchpachat uka Saúl chacharux sasa. Ukat Samuel ist'asasti, Tatitun chuymp ist'asasti. Jupasti mayjt'asin qhiparana. Ukat paqararumaw Tatitur mayirakïna. Janiw kikiñ puyrkarakïnti. Ukat Saúl tuq ukat. Saúl kuns luraskix. 12 kamsisa. Katupxtaxay. Uka Saúl chacha kuns luraski. Tatitux wal jupax amtasiraki. Samuel ukas paqararumarakiw Tatitur mayirakïna. Janiw jupaxa kikiñ puyrkänti sixay. Uka Saúl chacha kuns luraski. Ullarapxañäni. Qhiparamanti alwasti Samueluxa Saúl reyimpi jikisiriwa sararakïna. Wali alwata sartasina, ukampi Saúl reyin uka Carmel siski uksaru sarxatapatwa yatipxarakïna. Ukat mä jach'a pilar sayt'atapa ukat uksa tuqi muytasinsti Gilgal tuqiruwa saraskakitapa. Wali alwat jupax uka Samuel sartawayäna. Kawkharus saränxa, uka Saúl chacha kawkhankatix, kawkhankti, jan, kawkhankati ukat ist'as ist'asarakiwa, kawkhankaskansa uka Saúl chachax. Uka Samuel, uka sararakiwa, uka Carmel sar, uka mä pilaru sayt'ata. Ukat muytawaraki, uka Gilgal uksaru sararak sasa. Ukham ist'askasti uka Samuel ukasti, Saúl, uka Gilgal uksaru sar sasa. Uka Gilgal jan sarki ukxasti, mä jach'a pilar sayt'ayaway sixaya. Uka monumento kuntatakis ukhar aptawaypxi sasa. Monumento mä yatiptati kunasa, kunas uka jach'a pilar sayt'aya. Uka jumax pakast ukhat uchta, kuna horsasa, kuna horsatix wali, kanax wal ganawayt sasa, jall ukham sayt'ay, ukham jayanicha. Uka Saúl ukax mayjap. Uka Tatitusti wali llakitarakiw. Samuel uka por causa uka jan jiwa ikiñ puyrkarakin. Saúl kuns lurix. Mayjaya. Uka mä monumento uchasisawayki. Gilgal siskiksa. Ukat Samuelux Saúl reyir ukharuw saräna, ukat Saúl reyix sarakïnwa, Tatitux jumaruxa windispan, Tatitun arsutanakapxa phuqharaktwa sasa. Ukat Samuel jikisirakïna. Saúl kamsi, Saúl ukax juparux. Tatitusti windispan sixaya. Nayax Tatitunaru phuqtwa. Kamskitusa jall uk phuqtwa sasa. Akharu jumanak amayaptati kunjamaskis jupan chuymapaxa. Samuel ukan chuympa kunjamas. Uka Tatitun chuymapas mayjaw janicha. Janipï pachpäkarakitix. Llakitaw Tatituxa. Kuntakis juparux nax sayt'ayt rey. Kunatakis uka qurinaks taqi kuns churt juparux. Uka Samuel ukasti. Tatit, kunatsa. Uka Samuel ukax Tatitur mayski. Mä sayt'asta. Jan jum jaqtamti sasa. Jan jumax apanukumti, amp sum tatay. Uka Samuel ukasti. Wali llakitarakïnwa. Paqararumarakiwa. Janiw ikiñ puyrkarakïnti. Uka Tatitusti sänwa. Uka chuymanïrakïnwa. Ak ist'aska Saúl ukasti, mayjarakixay, jupax monumento uchasisiwayki. Kuna horsatix uka Saúl kamsisa, bendicitäpan sixay Tatitun jall ukham. Nax phuqtwa siwa. Kuntix Tatitux jiski, jall uka mandado phuqhant sasa. Jupax amuyarakiwa, nax wali sum luraskta sasa. Nax atiptwa aka guerransa, aka q'al Amalec uk t'unantarakta, kunjämti Tatitu jiskitu jall ukhama. 14-nisti kamsisa. 16-ni, amukt'am, kuntix Tatitux juma tuqi wasaypux siskitu uka yatima sasa, Samuelus tuqitarakïnwa parlaskakim sasa Saúl. Rey sarakïnwa. Ukat Samuelox säna: Janitix jumax jan yaqhanak amuykataxa, ukampisa Israel tribunak jilirinakap tukuwaytaxa, Tatitusti Israel reypatwa utt'ayktam. Jichhasti Tatituxa utt'ayaraktwa. Jumarux uka ñanqha juchar amalecita jaqinakaru q'ala tukuntañapataki. Khititix juman nayram nayraqatan kunjamas amuyasin. Uka Saúl pachpar uñtas jisk'akïn siti. Jani jach'äkänti. Jisk'akïn sixay. Uk uñtasasti chuymapasti jisk'aki. Wali humilde. Uk aptarakïn, rey Israel aptän. Taqpach uka tributpi juparux jucharakïn. Kuntaki jupa reyiñapataki. Jumanaka uka parte entiendipxtati, hermanonaka? Kunatsa uka rey Israel uka Saúl chachar aptänxa? Kamsis. Ukat Samuelox säna: Janit juman jan yaqhañak amuyt'askayätaxa, ukampisa Israel tribunakat jiliripan tukuyatätawa. Jupax jach'pachänwa. Kamsañs muni. Janiw kunäkis. Kamsañs muni. Janiw kun lurañs puyrkarakïnti. Ukatsti. Janiwa. Uka chuymapansa. Nax jisk'akïtwa. Janiw kun lurañ puyrkti. Yanapt'arakitay. Kunstixa chuymapana. Taqpach uka Israelpatxa juparux sayt'ayarakïn rey. Kamsis 13 qillqunïxa, kamsis. Jumarux khithantama. Jumax särama. Uka Amalec, uka juchan jaqinakar jiwarayam sixay. Jumax jir q'al t'unthapim sixay. Kunats jumax jan ist'ta Tatitun arupa, jumasti kutjanta jan wali Tatit nayraxan lurta nayrapan, Tatitun nayrapan. Kuns jupax Saúl uka luran. Jisk'äkan kusti. Janiw kunäkti sixay. Naya pachpatxa janiw kun lurañs puyrkti. Uka jupar jipucharakïn. Khitïns jupax. Taqpach Israelin jipirakïn. Uka Saúl ukas jisk'akïn sixay, janicha. Janiw kun lurañs puyrkti naya pachpata. Uka Saúl uka kuns jupax nistan. Tatitun uka iyawsa jupax taqi kun churan Tatitu juparux. Saram, luram. Ukakir sartam. Uka Amalec jaqinakar q'al tukjanim sixaya. Kunjams Tatitux. Kunats juma rey Saúl jan ist'ktax Tatitun arupa. Kunjamäxis chuymapax uka Saúl. Janiw jach'äkit, walikiskisxa. Kunjamaskisa? Jan jisk'akïkiti. Jan jisk'akïkiti, wali jach'axaya. Reyichixay. Jupan arupat ist'as walja soldadonaka isti, jan jisk'äkiti. Kuns jupax amuyaxa. Nax luriristixa. Jan Tatitumpix nax taqi kun luriristixa. Ukhumanaka amuyapxasmati. Jisk'askan ukasti, Tatituwa lurarakini. Jichhasti janiw ch'axchiti. Ukhamarakiwa. Nax libre. Nax predicañ purirakti evangelionakxa. Nax yanaparakiraki. Nax servirakis. Jani necesitxit Dios. Jach'achixay. Ukham siw. Ukat Saulox kuns luräna. Jupax q'alpi takichasirakïn. Kuns jupax takichasi. Tatitun arupa. Janiw Tati. Nax taqi kun lurarakirista. Nax lurarakirisa, janiw Tatitut arup nax nisit, pax apanukurakïnpi, uka Saulpa. Janiw jisk'akïxit. Ukat Tatitux wal chuymaparu usucharakïni. Nara wal arrepentistixaya, walpin amtastiw. Kunats juparu riyit uchpachasas. Ukapachasti kunataraki arsutanakaparusti jamphuqtasti, ukat kuntix enemigo aparaktam uka jumataki katuntastasti, ukhamat Tatitun nayraqatapanxa jan wal lurasa say sasawa Samuelux sän. Kuns lurix. Kuns lurix. Saúl ukax. Janiw walïktat. Janiw wal lurktat. Tatitun nayraxpana. Jumax janiw walïktat. Janiw wal lurktat. Saúl ukax kamasis. Jupax sum lurtsiti. Wali sum lurtsi jayupax. Ukatpï saskaki jupax. Saúl rix saskakiw kamsis jupax. Jupax kamsis, a ver, amuyapxamcha. Saúl reysti sarakïnwa, nayaxa Tatituru jaysapuntwa si jupax. Arsutanakapats ukhamaraki kuna lurañatixa jaykitu ukanaksa phuqharakta sixaya. Agag reyrusti preso apanirakta, amalecitanakarussti q'alwa t'unjarakta. Nax jan walïktsiti. Tatitux mä janiw wal lurktatsi. Janiw wal lurktatsi. Nax walik luraskta, nax kus lurta. Ukunamat chuymapa Saulun uka. Uka versículonsti. Ukat pueblosti. Ukampis soldadonakax kawkïritix suma uwijanaka, ukhamarak suma wakanak ukanaksa jilt'ayapxänwa, jilgasiski uka chiqa Tatitu Diosamaru sacrificio luqtañataki sasa. Ukhamaraki. Janipï intintkarakitix. Kamsis, mä janiw wal lurktati. Saúl ukasti jani intintkiti. Jupax parlaskakiw jupax kamsis. Kuntix jupax amuyki, kunjamtix jupax lurki. Nax akat, akat lurta sasta, na ukat akata sas. Nax walik luraskta. Ukatsti. Akan parlaskakismat jumasti. Janiw wal, janiw puyrktan. Janiw parlañjamäkiti. Ukat Samuelux sarakïnwa. Tatitutakixa arsutanakapar phuqhañawa juk'ampi sumaxa. Sacrificionaka ukhamaraki holocaustonaka luqtañatx sipansa. Arsutapa phuqhañawa ukhamaraki jupar ist'añawa sumaxa. Uwij lik'inaka sacrificio luqtañ sipansa. Ukat uka Samuel, jani aka jupax walïkit sasa, Samuelux sarakïn. Jani intintkiti ni ist'karakis. Tatitunx jan wal luri. Jupax walik lurasksiwa. Ukat Samuelux kamsisa. Ist'askasasti. Tatituxa kunas muni, kunas juparu wal muni, uka sacrificionak, uka jan walinakasa. Ist'añat wali, jani uka jan sacrificio lurañach wali. Ist'asim sixaya. Arupanak sixaya. Ukatpi, uka Tatitun katuqañataki. ist'añataki. Kunatix sacrificioki. Ukatsti uka ist'añawa walik wakisix. Uka sacrificio uk lurañataki. Uka mayt'añanak uka jan walinak uk. Ukhamaraki jiwasanakax. Kuntix Tatitux taqi kunchurkänxa uk q'alpi apararaki. Kunasatix jiwasax qhispiyatäxtan ukasti, kunasat walja jan walinakawtix. Akan arkasktan, lurasktan. Mä lurtatan, lurta. Ukhamaraki. Kun luraskta juma. Kun luraskta juma. Nawa luraskta, na jutaskta. Uka sacrificio taqi kun luraskta sixaya. Ak ist'asasti. Kunatixa Tatita kunas wali jupatakixa. Ist'aña, kuna. Tatitun arup ist'aña. Akan mistuskarak. Jumax janirakiw walktat. Jani jumax wal, jumax apanuktaw, jumax jani wal lurtax. Janiw, nax sirviskaraktsa, nax lurasktxaya, kuns wali sum luraskta, jupax parlaskakiw. Tatitux kamsi, jani walikit. Jumax perjudictawa. Jumax jan wal lurtaxa. Nax Tatitak wal luras, janipï pachpäkiti. Ukhamaraki jiwasanakax pachpkipkakirakitan. Uk lurañ munaraktan. Tatitusti, janiw uka gustkarakiti. Kunas gustaraki juparuxa. Ist'añataki. Jupa chuymap katuqañataki. Uka kun chuympaki uka katuqañataki. Kunas mayt'añataki. Kuns parlaski jupa uka. Kuns munaraki. Kunjams jupax muni. Uk ist'aski. Ya, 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 luraw, luraw, lurañaniw. Kuns lurix. Pastorax kamsisi. Walja uka ministronaka misionasi. Kuntix iwin lurañatakixa. Walja ministronakax. Pastorax. Ay, sixaya. Waljaniski. Jani khitis katuqkit chuyma pastorana. Parlaskasasti, kipas, kuns luraski. Jupa kunjam lurañ munki ukham luraski. Jupan pach kun munañapaki uka. Kuntix jupax munki ukakpi luraskarakix. Como ministrona. Jani ministro khitsas. Janipi uk intintiñ puyirkarak. Jiwasanakas khitirakit. Walja ministronarakïtan sas. Ukhamarakiwa. Kuns jupax necesitarakix. Ist'aña. Katuqaña. Ist'aña juparu Tatituru. Ukhamali, ukhama. Janipi cambiañjamäkarakitix. Wali sumaw six, wali uka lik'inin tatanak. Ukhamaxaya hermanonakanich. Uka Saúl, jupax apanukurakïn Tatitun arup. Jupasti, Tatitun chuymap, janiwa jupaxa mayakiñ puyirkarakïn. Uka Saúl ukax janiw jan wal lurarakïn. San Mateo qillqat thaqtapxañäni, kamsas ukan. San Mateo qillqat thaqtapxama. 7, walja t'aqa, 21. Jumanaka amuyapxtat janicha, amuyapxtaxay, janixay ancha ch'amäkitixa. Uka Tatitu khitimpis parlan, uka Samuelumpix jayparchïna. Paninirakiw. Uk ist'askasasti jiwasanakasti, amuyaraksnawa, Tatitun chuymapax kunjamäkis. Janipï pachpäkitix uka Saúl ukampix. Jupax kunjämtix lurañ munki ukhamaru, amuyuparukiw jupax lurarakix. Ukpï parlaskaraktan ch'armax. Ukhamarakiw jiwasanakaxa. Kuntix jiwasax iyawsañ katuqtan, uka sacrificionakunaka suma obra lurañ muntan. Tatit nayraxas kunasa, kunas nayraqatax. Katuqañ. Tatitun chuymamp. Uka Tatitun chuymamp tuqi. Uka Saúl ukasti, Tatitun chuymamp katuqaskas. Kuna sumäpasa uka lik'iwa, uka sumarsa uka esclavos apasirakta sasa. Tatitux khit'anitu. Kunas Tatitun chuymapax. Jupanakasti naya contraw sartisixaya. Amuyuxansti sumächisa. Nax lurarakiwa. Tatitun chuymapan. Akhamaw Tatitun chuymapax. Uka ch'amati. Ukhama ch'amati. Uka sumarakiwa. Tatitutakixay sacrificio luqtchix sasa. Ukhama chuymar jutixanichi. Ukapï chuymapax. Kunats Tatitu ukham. Kunats Tatitu ukham parlxayta. Kunats nar jiwayañ taqi kunmana. Tatitun chuymapakas kunjamasa. Nax lurarakiwa. Tatitun chuymapat lurax. Nay kunjamaxat lura ukxa. Uka Tatit nayraxan janiw walïkaniti. Ukham ist'askasasti jumanaka entiendipxasmati. Juma uka iyawsañ tuq sarnaqañ ukham lurapxarakismati. Ch'amaxaya. Jumanaka iyawsäwin ukham sarnaqapxasma. Saúl jumati ist'iti. Taqpach uka Amalekar jiwarayam si ukham. Aka sumäskchixa, jani jiwaykirist sasa. Mejor apä sasa. Kuns parlaskta. Kunats Tatitux nar jiwayam situ. Kunats Tatituk parlxayitu. Taqpach Amalek. Tatitu kuntïski uk nax lurax sasa. Ukhama walispanicha. Ukham iyawsas jumanaka lurapxasmati. Walikixaya. Ch'amacha. Ch'amati. Janiw ch'amäkitanicha. Ukatwa. Jiwasanakam practicañakisakiwa. Tatitun chuymapat. Uka San Mateo 7 ukat. Janiwa khitinakatix tatay, tatay siskitu ukanaka taqini alaxpach markaruxa mantkanti, jan ukatsti khitinakatixa Awkixan munañap lurki ukanakarakiwa mantani sixaya. Akat arupan kamsis. Kamsaskistu jiwasanakarux, janiw khitinakatix tatay, tatay siskitu ukanakax taqin alaxpach markarux mantkanti, jan ukasti khitinakatixa Awkixan munañap lurki ukanakawa mantarakini sixaya. Ist'itänich ist uka Samuel. Jiwasa ist'änich akaru. Khitiw mantsisa. Alaxpach markar khitis mantsisa. Janiw khititix tatay, tatay siskitu ukanakax mantkit sixaya. Kamsis 12. Kunapachatix uka urux purinkani ukapachaxa waljanirakiwa sapxarakini: Tatay, tatay, nanakaxa sutimaruxa parlapxtwa. Sutimarurakiwa ñanqha ajayunaksa jaqunukapxarakta. Ukhamaraki sutimarurakiwa walja milagronaksa lurapxarakta sasa. Kamsaskis jupanakax. Tatay, tatay, juman sutimaruwa nanakaxa. Jumanakax qhanañchapxta, parlapxta sixaya. Uka ñanqha ajayunaksa juman sutiparu jaqsupxta. Sutimaruw tatay, milagronaks lurapxarakta sasa. Kuns jupanakax suyapxi. Tatitux mun katuqayañ ukham. Suma katuqayasiñ munapxi. Kamsisa. Ukapachasti sixaya 23-ni. Ukapachasti ullarapxañäni 23-ni. Ukapachasti nayaxa jupanakaruxa sarakiwa, janipuni jumanakaruxa uñt'apxsmati. Nayat jithiqtapxita jan wali luririnaka sasa. Kamsisa, janiw walïptat sixaya, Sauljam. Jupax wali sum lurt sixaya nicha. Tatitux kamsisa, janiw lurktat. Apanukiw. Ukhampi. Tatitu, Tatitu. Kun juman sutimar taqi kun lurapkta. Suyaraki. Uka mä premio jupanaka suy, Tatitu. Jupanakar sum churañapataki. Kamsis jupax. Jumanaka khitïptas. Kunats nar sutixat arnaqasista. Khitïtas jumax. Janiw uñt'ksmati. Jumanakasti jan walinak luraptaxa. Jumax janiw lurktati. Jumax janiw lurktati. Saram. Jupanak uñt'anwa. Khiti. Kunas Tatitun munañapa. Jupanakax jani Tatitun chuymap katuqapkänti. Janiw jupanakax munkiti. Janiw Tatitun munañapat lurañ phuqhapkiti. Tatitu kuns mun, kuna chuyms mun. Tatitu, wali sum lurañäni. Ukak. Saúl, uka Amalec jiwayam. Wawanak, chachanak, ashuwanak, taqpach sixaya, uywanak siwarayam siwancha. Saúl kuns lurän. Aka sumarakisa. Kunatr jiwayañänista. Apañän mejor sixaya. Uka esclavotakispaw sas. Uka animalanakas sumarakisa sas, apañän sas. Ukas ofrendanak sacrificio lurañatak Tatitur luqtañatakïniwa sas jupanakax. Walikit ukaxa. Wali sumaxaya. Jupanakataki walikïnpi, Tatitutak janiw walïkänti. Kunjamarakan jupanakas luraspsas. Janiw jupanakax kuns sistkiti. Ukhamaraki Saúl jiwarayam sixaya. Na contra jupanaka janiw cambiapkiti. Jiwam. Istixancha. Kuns lura. Wali suma. Apayaña. Uka sacrificio. Uk ist'askasa. Saúl kuns luraski. Kuns luraski. Janiw jupax jan wal luri. Uka. Ukham sixaya, hermanonaka. Intintiptaxaya uka historia. Diosninaka qhispiyätaxan ukatsti. Kuns muntan jiwasax lurañ. Munañ Tatitun, iglesiap, pastorar, hermanonakar. Janir uk lurkasasti, kuns necesitan. Kun. Kunas nayraqat. Janjamakis jum intintipkisat jumanakax, ¿janicha intintiptati? Jan taqi kun luraskasas. Qhanañchañ iglesianchi walikit, janich waliki. Ofrendaru, ofrenda lurañax janich waliki, janich waliki. Uka función, uka iglesian lurapkta uka taqi kuna buena. Kunas nayraqat walix. Tatitun chuymap. Tatitun chuymap. Uka iglesian juntuki. Ukhamarak hermanonakamnax parlxayrakpi chuyma, akhamaw chuyma, akhamaw chuymaxax sas. Uñjasas. Kunjams jupanak lur, seminaristanaka. Jan ch'axwamti. Jupanak junt lurasipxam sixay. Pastor, kamsis. Jan, yanapasipxam. Jumanakax yanapasisaxa atipapxätaw. Nas, jumax mä juk'a humillt'asim ukat jumax wal yanapt'arakit sas, ukhamaw. No. Na, kunjams lurapxi. Janipi junt trabajipxi. Kunats jupanakax jan junta. Akhamaniw, akhamaniw sis. Jupax y razonanitanchi, razonani. Razonani. Katuqitanichi, katuq. Janiw katuqkiti. Ist'askasasti. Wali llakt'apirak. Parla. Ukham luraspas. Ukham lurampas. Tatitu yanapätam. Uka rey David, uka general jawsarakïn jupax. Jani. Uka Absalón uka masiñatakixa amtam siwa. Jumax misericordianim. Jan jiwayamti Absalón uka. Uka rey parlitanch parli. Uka Absalón jan wali, jan jiwayamti sixay. Misericordianim jumax. Ist'askasasti. Ukax wapskiwa. Uka Absalón kawkhankis. Uka mä, uka ist'a, kamachiskwa ñak'utapax. Uka caballo ukat jiyt'awaraki. Ukhawap uñjän. Cuchillompiwa. Kunawsatix. Ukaxawap. Amtitanich amti. Amtitanich amti. Uka rey Davidin chuyump amtiti. Jani amtkiti kunsa. Taqpach ama apanuk. Uka Davidin chuyump jani purkit kunasa. Jichha nayan chuyma. Ukat jiwayaraki. Cuchillompi. Jiwayi. San Mateo taqtapxama. Ukhamasti kunampiraki nayaxa aka jaqinakarusa uñchasiyaxa. Jupanakasti kunjamti wawanakapax plazanakan anatañataki qunt'asipki. Ukatsti mayniruwa arnaqasisipki. Uka waynanakjama, uka plazan qunurki, ukar arnaqasipki jupanakjama. Akham sasawa, pinkillwa just'arakïna, jumanakasti janiwa thuqupktati, llakiskañ q'uchunak q'uchupxarakpix, q'uchupxarak pipxsna jumanakasti, nirakiwa jachañataki ukhama sasiwa. Jumanakax flatu yatiptati, ukham kunas mistu. Uka jupanakax kusaskasasti. Ukat uka chim, kunslur. Uka música ist'asapi jupanakax thuqupxaraki. Kunats jupax jan thuqi. Janiw kunas chumparmankiti. Tukaskaki, tukaskaki, ukasti. Ukhamarakipi. Wal parlaskarak Tatitu aka tiempo. Taqikun parlasksti. Culto tuqi. Uka reunionanakana, testimonio tuqi. Walja kutiw. Jiwasanakasti. Thuqtanti. Thuqtanti. Kuns lurtan. Na ocupatasktanxa. Jiwasanaka. Janipiw lurktanti. Ukhamarakïcha tiempona. Ukhamarakcha aka hermano. Uk parlaxañ munapxarakiyasta. Luraña. Wali sumap luraña. Tatitun chuymapata. Yatiñasarakiwa, Tatitun chuymap ist'añasa. Tatitur ist'asa sarnaqañasa. Iglesiasti, uka chuymampi sarañapa. Uka chuymampi. Warmixa aka chuymani, chachaxa akhamaraki, wawaxas aka chuymanirak sasa. Ukhamaraki. Munpach ist'askasasti, mä chuymaki. Tatitupi yanaparakini, jupax bendecirakini. Jupax apanukutarakini uka rey Saula. Taqikun aparatarakini. Tatitu jiwasanakar aptasiraksta. Jiwasax katuqaraktan qhispisiñ wiñay. Taqikun jiwasar churaraksta. Jiwasanak katuqañatak. Ukham katuqaskasasti. Saul uñtasa, nayrapamp uñtasa. Askakit. Janiw kunaksa. Mä pachpat janiw kun lurañch puykiristi. Tatitut munt, jupan kunamti irpañ munkit ukham churitay Tatitu sasa, jall ukham jupax katuqan, nayraqatpachax. Kunawsatix reyixan ukasti, uñtasasti, kunatix soldadonaki jupar respetapxi, uk ist'asax. Jan jisk'äxiti, jach'äxiki jupax. Nipi wali jach'a jupa amuyasxa. Kamachxis. Janiw ist'añ munxiti. Nanax lurañ puyrirakta. Tatitun chuymapar lurañataki. Janipi kunakar lurtaniw sawxa, Tatitun chuymapamp lurañasarakiwa. Ukham ist'askasasti, Tatitun chuyma. Kawkhankaskasasa, Tatituxa bendeciraktan, aka mamanakampi aruskiparak Tatitunaru. Urapxañäni. Oración lurapxañäni. Tatitu, aka arumasti ist'apxarakta uka qillqataman Saúl tuqi. Uka Saúl ukax arum ist'askasax. Jupaxa, jupax kuns munan, amuyan. Uka animal, uka lik'inakasa, uywanakax. Janiway munkänti. Jakaskirpacha. Kunastix Tatitux uñtän. Uka animalanak, uka sumanak, jay apankatayna ukanak. Janiw jiwaykit uka Saúl ukax. Ukat jupax chuympa usurakini. Ukat jupaxa wali jupax mayrakïnwa. Tatitu. Yanapt'itay, perdonarakïta. Uka Samuel ukasti, janiw jupax tranquilökarakïnti. Jupaxtix katuqasapäna, Tatitun chuymapa. Uka siervo Samuel tuqi. Saúl ukax arrepentisirakïpañäni. Jupasti saskakïnwa. Nax walik jay lurasista. Ukatsti Tatitux juparux apanukurakïnwa. Uka Saúl chachar. Tatitu, Ukhamarakiw nanakaxa katuqapxta salvación, ukatsti apan amun nanakasti panukupxarakta. Nanakan kunjamti munañak ukhamarak sarnaqapxarakta, Tito. Yanapt'apxitay, jichhasti ist'añ chuymay churapxit jumar, Tatitu. Jumasti uka jinchusnakaxasa jumar ist'añatakikïpanay, Tatitu, uka chuymanwa jumax sarnaqarakta, Tatitu, uka chuymam katuqañ munapxarakta. Jumasti vencipxarakïta, Tatitu. Juk'amp jilanak, jumasti irnaqapxarakïta, yuspagarapxsmawa, qullan ajayuwa, Jesucristo tuqi. Amén.